Cześć, witajcie w Pozytywnej Kuchni. Pokażę Wam dzisiaj przepis na troszeczkę nietypowy, ale fantastyczny sernik. Na sernik pistacjowy. To jest sernik na takim mięciutkim, gąbczastym, bez proszku do pieczenia, upieczonym biszkopcie czekoladowym. W środku, w tym serniku, oprócz masy serowej, są też pistacje. To mogą być pistacje, które wyłuskacie albo kupicie gotowe łuskane i zmielicie w blenderze. Mogą to być też pistacje w postaci takiej pasty czy masła pistacjowego, które nomen omen też można przygotować samodzielnie. Gorąco Wam polecam, spróbujcie. Zamiast pistacji też oczywiście można dodać jakieś inne pasty, na przykład kokosową czy na przykład zwykłe masło orzechowe. Dajcie mi znać, jakie nadzienie wybierzecie i zapraszam Was też gorąco na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów kulinarnych. Pokażę Wam teraz, jak taki sernik pistacjowy przygotować. Zacznę od zmiksowania twarogu. Twaróg można też zmielić dwukrotnie w maszynce albo kupić gotowy zmielony. Można wykorzystać twaróg zmieszany pół na pół z mascarpone. Ja właśnie w ten sposób na pół kilo twarogu zwykłego jeszcze dodałam pół kilo mascarpone. Twaróg mam już zmiksowany, teraz dosypię cukier. I znowu całość trzeba zmiksować. Trochę jeszcze przemieszam. Sam twaróg miksuje się czasami trochę ciężko. Oczywiście to zależy też, jaki jest blender. Oczywiście też taki sernik możecie miksować w misce za pomocą miksera. I twaróg z mascarpone i z cukrem mam już zmiksowany. Teraz dodam masło z pistacji. Można opcjonalnie też dodać do tego sernika razem z masłem z pistacji roztopioną w kąpieli wodnej białą czekoladę, tylko wtedy pamiętajcie, żeby dodać mniej cukru. Zamiast 3/4 szklanki wystarczy wtedy pół szklanki. I na koniec jeszcze można wbić, a właściwie trzeba wbić do masy po jednym jajku i za każdym razem dokładnie rozmiksować i dopiero kiedy jest całkiem rozmiksowane, to można dodać kolejne. Serową teraz już po zmiksowaniu ze wszystkimi składnikami będę przelewała do tortownicy wyłożonej taką folią aluminiową i na dnie jest już biszkopt czekoladowy, który upiekłam. Pokazywałam Wam też już film, jak ten biszkopt zrobić. To jest proporcja z 2 jajek. Można go sobie też zrobić z większej ilości, na przykład tak jak ja, z 6, przekroić na 3 części, zamrozić, wykorzystać do ciast i wylewamy. I teraz całe ciasto już można wstawić do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza na pół godziny, a potem kiedy już po pół godzinie sernik będzie troszeczkę ścięty, można obniżyć temperaturę, właściwie trzeba, do 160 stopni Celsjusza, piec przez kolejne 30 minut. Jeśli by się tam z góry troszeczkę za mocno rumienił, można przykryć folią aluminiową, albo przestawić na niższą półkę, albo jeszcze zmniejszyć temperaturę, a potem zostawić do wystudzenia również w piekarniku wyłączonym, a potem jeszcze, kiedy już całkiem wystygnie, wstawić do lodówki na około 3 godziny albo najlepiej na całą noc.